olevat kord läinud. Üks läks paremale, teine oli kollane ja kolmas käis perse. 7 aastat hiljem saadi taas kord kokku, et muljeid vahetada. Keegi polnud kohaga rahul. Ühes oli halb, teises oli ere ja kolmandas oli siht. Avastustest ei osatud aga midagi arvata. Seega vahetati pooli ja prooviti uuesti. Piisavalt kaua paremale minnes keeras üks kogemata vasakule. Kollasel seilaja hakkas horisondil nägema rohelist ja perse surgitseja avastas soole. Peagi jõuti paikadesse, millest eelmisel koosolemisel keegi sõnagi ei olnud poetanud. Vasakule astujale hakkasid silma jääma paremale suunduvad jooned. Roheliselt tuult püüdev märkas lainete vahel sinist ning soolest sonkja mõistis ängistavat hõngu. Hirmust tarduti, jäädi paigale ja unustati teised. Peagi tulid kolmele aga mitmed, kes kõik omamoodi vantsisid. Üks neist oli lumbatud paremale jäävast vasakust, teine uppus sinisesse ja kolmas lendas välja. Eellased sundisid neid aga minema tagasi keskele, et mäletada. Kõik möödus ja mitmed jõudsid algusesse. 11 kohates mindi aga lihtsalt mööda. Joon ei mõistnud ringi, ristilikul polnud aega. Kolmas lendas üle kollase, jättes vahele sinise ja muu ning prantsatas uue maailma kõige kesksemal äärel. Värvi kirelemas silme ees, punane muutumas kollaseks, sinine neelamas rohelist, lilla kauguses kumamas. Kolmast polnud kunagi näinud ning üks hetk langes kõik kokku ühtseks pruuniks massiks. Aroom, mis lapsepõlves iiveldama ajas ning põgenema sundis, ilmutas end taas kord ringiga perses tagasi. Teine voolas mängleva kergusega paremale, käändus mööda vasakust, jõudis üles ja tikkus alla. Iga nurga tema viik leidis, kuid midagi ei näinud. Pettumusest end ruudustikku heitis. Langes läbi õhu alla, kuumus oli, värvib alla. Üks otsejoones perse kõndis, soolest läbi makku jõudis. Kukkus, kui ei kuhugi. Mitmed aga oma tulevikku ette nägi. Salamahti mujale ka teised tegid. Üks perseperverseemne kinnitas, teine värvikaared nurka riputas. Kolmas võttis lihtsalt tüki sitta. Viskas vastu seina, mõtles, mis seal ikka. Üks kahe kanni vahel terve elu kasvas. Juba väiksest saadik perseleht ninna hakkas. Tema ainult tundis kodukoha ilu, olgugi, et alati oli seal olnud vilu. Virgunud veidi ja avastanud ka, ei läinud kaua, kui tal oli aeg mao sügavikuga kohtuda. Mao põhjas lamas ollus, mille pinnal ühe leedlenu veel hõljus. Mõtles ta, et sellest sofist üle küll ei saa. Läks nukralt koju magama. Koduteel möödus ta kannikarvalaanest. Mõtted pähe tekkisid kas sillast või parvest. Karvu välja tõmbas nii juurega kui juureta maa ehmatusest vappus järgnes kõhutuulega. Ühe nina täitus muna ka
sala ja eelnenu higilõhnaga, kuid hoopis meenutas see kodu, ei see saanud teda segada. Mõõtis, unus, ritta pani. Jollerid ja miljon karva, kilo paska tugevduseks alla. Relvadeks parv ja kindel meel, mahu ületatud sai veel järgmise päeva eel. Jõudes võidukalt söögitoru randa, üks puhkas ja kinnitas veidikeseks kanda. Üks märkas, et toru sügavikust aeg-ajalt miskit kukkus, otse makku ollusesse ukkus. Mõistis peagi, et tunnelis ronida ei saa, mööda libedat pinnast lihtsalt tagasi vajustaa. Sättis üks end parvele kurval meelel magama, kui ühtekki august miskit hakkas sadama. Kallas justkui uavarrest ja näis ilma lõputa, vedelikuga kõik kiirelt hakkas täituma. Üks algul vihma kõigest nuusutas, mõrkes lõhn teda veidi heidutas. Uudisimu tema üle võimu võttis, lõpuks testis ja lõõgastust mõistis. Maitse polnud algul väga kiita, kuid iga järgnev sõõm sundis veel juurde liitma. Meeleolu tõusis ja parvega läks uppida, tänu märjukesel ei tundunud uppumine nii hulluna. Sügavalt mao sisimast nöirged hakkasid kostuma ja üksegi kõik söögitorru hakkas suunduma. Üks proovis vastu võidelda, kuid kiires voolust polnud teha muud kui ainult heidelda. Äkitselt end suuriigist leidis, kahe valge kandi vahele tüki ennast peitis. Aga vool kaasa kiskus, valguse poole sundis suunduma. Avausest väljudes ja tagasi vaadates justkui hiiglaslikku ennast nägi, mõtles, see ongi märjukese salavägi. Kotti kohaliku junni kõrvale kukkus ta, nii lõppeski ühe elu lihtsalt oksena. Teine rahulikult oma nurgas konutas. Ei pakkunud talle pinget paremal olev huvitav. Ka vasakul ta miskit põnevat ei näinud, vaatas korra alla, kuid ka sinna ei läinud. Tundus, nagu miskit oleks olnud puudu, midagi, mida iial ei olnud tundnud. Ei saanud aru, kas eelnenu hoolitsust igatses ta või oli see tema kadumisest tingitud melanhoolia. Nii teine istus mitu head aega,
lootus kadunud oli, mis mõtet on ümbrust kaeda. Kogemata pilkaga üleval pidama jäi, märkas kohta, kus isegi eelnenu polnud käinud. Uudisimu hingesoppi puges, ronima hakkas, tundis, et on tugev. Algul oli raske minna, polnud ta ju enne liikunud, toore jõuga end üles pinnas. Peagi koitis, et nii küll üles ei sõua. Surm enne oma tasu nõuab. Teine veidi kõrgemal mitu päeva passis, mõttes, kuidas eelnenu end ülespoole tassis, kuidas jõuda ilma jõuta, minna ilma kellegi nõuta. Allaandmist vaikselt mekkides nägi teine teel, mis moodustus treppidest taeva poole tõusma hakkas justkui ilma vaevata, vaikselt kulgemise kerguses teine naeratas. Voolas mööda külgi üles vaarisa kombel, naturaalselt välja lõid eelnenu üles tõmbed. Lustakalt ja naeruga muudkui tõusis ja tõusis, ühtäkki vaatas, et täitsa lõppu jõudis. Kas teine igas suunas mõistis oma maailma suurust, polnud kunagi ta hoomanud. Ilkaga ühel punktil pidama jäi, mis veidi uurides ruudustikuna näis. Tundis ta, et sinna vaja saada, hüppas alla, et lähemalt kaeda. Kiirus tõusis ja komeedina alla vuhises, ruudujoonest mööda äkki peatus miskis tühises. Jootetu kogu tema ees seisis, polnud ta lääri, mida muidu maailmast leidis. Teine kabuhirmust põgeneda püüdis, kuid selles veidras kohas liikuma ei olnud ta sündinud. Mass, mis ta peatas, midagi komises. Mina olen sina, kuid mu vorm siin hävines. Ruut meist vasakul, paremal, üleval ja all. Kokku kuub, uus dimensioon on saadaval. Paanikas teine aga midagi ei kuulnud. Hirmust endalt elu võttis, tegi miskit, mida eelnenu polnud suutnud. Sinise pealt sitatütt vaikselt alla nirises, nirises ja nirises, värvispektriga ühines. Kolmas junni otsast pea välja toppis junni otsast kolmas pea. Junni otsast kolmas välja toppis pea. Kookoni hubasusest polnud väljas haisugi, seal eredust nägemise ära sõi. Kuid valu lakkas, valgus silmi paitama hakkas. Hakkas silmi paitama valgus, silmi valgus hakkas paitama. Eredusest värvid välja lõid eredusest värvid välja lõid värvid eredusest. Kollakas punane sinisega kohtus, tundus kui päev oleks olnud õhtus.
roheline pumaga äkitselt varjutas, kõik värvid kohtusid ühtses pasaallikas. Hingepeeglis nägi saar, kannikarvalaan ja vürtse eksootiliselt maal. Soojus vaikselt hingesoppi puges, nägi oma maailma, ei olnud ta kogenud. Mao äärel end silmapilkselt leidis, mille põhjas vaarisa korjus karjus. Mine putsi, Siim! Teine hirmunult vastu. Kes on Siim? Vaarisa vastas. Türa, see sinu asi on. Jälgid, kuhu kõik värvid kokku voolavad. Pasapruun on kõikjal, kas hoomad. Pask on sinu ümber ja pask on sinu sees. Tee, mis sa teed, kõik ikka lõpuks perses. Vaarisa sajatused kolmandat hirmutasid. Kui pask on kõikjal, siis miks ta seda ei näe? Kui pask on kõikjal, siis miks kõik, mis moodustub, on värvimäe? Läheduses ei hakanud kannikarpi silma, kuid vaarisa ju ütles, perseauk on loodud igasse ilma. Paaniliselt kolmas mööda värve libises, lootes kuidagi end leida sibi sees. Ükski värv kodukohta ei moodustanud, kuidas ka ei proovinud, ei tekkinud turvatunnet magusat. Kolmas seisma jäi ja uppuma hakkas. Ei ole mõtet otsida midagi, mille olemine maailmast on lakkanud. Oli kolmas juba kaelani sees, kui tuttav lõhn äratas hinge. Linna puges sitaguse higihais, otsimise käigus oli pesemine meelest läinud. Lootus südames hoopis tärkas, mõistis võib ka ise olla pasatükk aknas. Minge perses, sinised, rohelised, kollased, pruunid. Beežid, roosad, punased, koerad, kassid, emad, vennad, õed, isad, lapsed. Kolmandale koitis, et tema on oma maailma esindaja, uuest kohas end lihtsalt sisse vaja ehitada. Jooksid värvid ühte nurka kokku, mitut maailma tunnetama hakkas. Liikas värvimeres sitatükki, pasajunnis värvijuppi ja kuubis värvilist kannikarvatunti. Istus kolmas värvikaare tervele, polnudki enam muud kui
Kalevipoeg käis ja maailma nägi põhjas, lõunas, Soomes, Lätis. Soome kaldal Seppa nägi, karjus kaugel. Lõuma, tapan su poja ära! Kodus väge ja rammu näitas ja tõi Venemaalt odavalt ehitusmaterjali. Mõistlik mees see Kalev mees. Siiliseljalt seenekesi noppis, vägilase täitsa ära noppis. Rännakul kuradiga kohtus, sekundiks ka veidi ära kohtus. Kalevipoeg kohtus vendadega, Alevipoeg, Sulevipoeg, Olevipoeg. Oota, kas neil olid siis kõigil erinevad isad? Linda! Virts raisk! Kalevipoeg mõtles sitta sellega, läks Kääpa jõkke oma enda mõõt tuli vastu, ütles mine putsi Kalev ja raius jalad maha. Kalev kukkus, surm oli tulnud. Kuid vanaisa äkitselt saabus, ütles ei aeg ei peatu, ei. Rusikas kivisse! Sangar käima hakkas salaradu, ei räägitud temast enam aastasadu. Käpal kivis tartaras uksel ja vaatas, mida vittu. Põllumaad vaja pole, traktor pohku ei viimes Sulevile. Pöördub pilk ekraanile, reporter karjub Jaanile. Üha minge Jaanile! Telekas tuleva kirjeldus, äkiline lõppseen ise on pingeline. Kalev vaatab paremale, näkk vasakule, keegi ei tea, mis toimub. Pilgud kohtusid, niiskeks läks maa, longtringi vahele põrutati ka. Palju neid on ja rohkem veel tuleb, meeles pidage. Sulevis laseme rätiku sisse, Olevit laseme rätiku sisse, Lindat laseme rätiku sisse, Kalevit laseme rätiku sisse.